Hello friends, apna sob logote aji bi Isor la morom salam, ami khan jinda thaka Prabhu Jisu laga naam te apna sob ke salam aji bi ponchai ase. Aji bi ami church te aru bi ahi kena ase. Aji moi church te aru bi aji ekla buhi ase. Etu karne apna khan logote, ami laga families khan logote kotha olop ekta duita enika encourage ekta kuribo mon jai ase. Enika ase ki bishi manu para Isor logote against kore. Aro bishi manu para Isor logote napungcha laga kotha, aro Isor ke bishi manu galti kore, aro galti koi thake. To bishi manu para enika koi, ami bishi sal Isor ke mani kena ahishe, aro Isor logote prarthana kore, hoile bi Isor para ami laga prarthana tu nahune, aro Isor para ami koa laga kotha tu naloi de. Enika bishi manu para enika bhabna kore aro koa bi enika koi thake. Etu karne moi etu la bari te olop apni khan ke encourage kuribo mon thakishe, olop apni khan te etu kotha olop share kuribo mon jai thakishe. So etu ase, bishi manu para against kore Isor logote. Ami Isor logote prarthana kurishile hoile bi dia nai. Aro Isor logote prarthana kuri kena ahi ase hoile bi nohoi, success nohoi. Enika bishi manu para koi. So apni para ekta chunkai pabo nimite Isor logote prarthana kuri thakibo pare. Nohole apni para kiba ekta rasta khulibo nimite apni Isor logote prarthana kuri thakibo pare. Nohole bi apni Isor logote kiba ekta apni bishi healing pabo mon jai ase, enika bishi apni prarthana kuri thakibo pare. Hoile bi apni ke chunkai napai. Apni karne Isor para rasta nakhule. Aro apni karne Isor para etu apni ke heal nakore. To tate ki kobo mon jai ase koile to enika ase. Ami khan Isor ke mange, aro ami khan Isor ke koi, aro ami khan Isor ke share kore, prarthana kore. Hoile bi ami laga mon para hosa, ami laga mon para ami Isor ke namange to. Aro ami laga mon para hosa para ami Isor ke believe nakore to. Aro hosa para ami khan Jisu Krista ke ami khan receive nakore to. Aro naloi. Etu karne ami khan laga bimar chunkai manga, ami khan Isor logote rasta khulibo nimite prarthana kura, ami khan tate ashish napai aro ashish nathaka hoi jai aro rasta nakhule. Kile mane ami faith nai, apni faith nai, biswas nai na. Ami khan Isor ke mangi, Isor ke mangishe hoile bi tai dibo na nai, mon te ekta doubt. Isor ke prarthana kuri ase, hoile bi Isor para chunkai kuri dibo na nai, etu mon te ekta doubt thake. So moi kobo mon thaka to etu ase ki, hosa para ami aro apni para Jisu logote mangi na thakishe koile to, Jisu para to apni aro moi ke te dibole ready ase. Aro Jisu para apni ke to chunkai kuribole tai ready ase. Aro Jisu para apni ke te healing kuribole to tai ready ase. Hoile bi ami aro apni galti thaka para, ami aro apni faith nathaka para, apni aro moi Isor ke trust nakura para, mon para namanga para ami khan etu napai na. Ami khan etu bhabna kure bishi deep bhabna kurishe koile ami etu kiba ekta ami khan mon te bishi bhabna kinika laga sa Isor ke hosa para biswas kuribo na, enika mon te etu ase ki biswas, trust. Apni hosa para biswas kuri sabi, aro biswas para apni Isor logote mangi sabi to, apni la mon sob para apni Isor ke di kena prarthana kuri sabi to, prarthana kuri sabi to, hosa bi Isor apni te kam kuribo de, hosa para Isor apni te use kuribo, hosa para Isor apni ke cholabo. Yate Bible te enika koi na ase to, Matthew te, Matthew chapter 21, verse 22 te enika ami khan ke ekdam clear para, sapha para ami khan te koi kena ase. Jodi enika koi kena ase, jodi apni para biswas kuri kena apni prarthana kurishe koile to, tate apni ki mangibo, etu apni pai jabo koina etu Isor para Bible te, ami para koa nohoi de, Bible para koi ase. Etu karne biswas para prarthana kuribi, biswas para apni Isor logote mangibi, Isor para apni ke sob tate apni ke lead kuribo. Apni la ki bi darkar ase, apni ji bi lagi ase, apni ji bi changai pabo mon ase, ji bi apni healing pabo mon ase, etu piche te apni sabi toh, hosa para apni trust kuri sabi toh, hosa para apni Isor ke believe kuri sabi toh, bishi sweet ase, aro bishi taste ase, aro bishi mitha ase de Isor ke, Jisu ke biswas kura loss nai. Yate ami etu bhabna kuri thaki, etu gana moi etu Bible verse ami etu koa time te, sa time te ami la mon te ena etu gana bishi yaad ahe. Etu Jisu tu ami khan laga friend ase. Tai moikhan karne kiman bi bhal friend ase na. Aro ami khan la dukh dikdar sob toh tai moikhan ke bukhi diye. Etu gana, etia ami khan la Christian hymnal te 177 te, "What a Friend We Have in Jesus." Etu gana, moi bishi etu gana, etu Bible verse sa time te moi etu gana bishi ami la mon te etu yaad kuri thakishe, aro moi etu mon te bishi chui thakishe. Etu para moi etu gana moi apni khan aro short break te eneka ekta stanza gai na hunabo mon ase. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Every trial and temptation is the trouble anywhere. We shall never be discouraged. Taking to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrow share? Jesus knows our every weakness. Taking to the Lord in prayer. Etu gana para ami khan ke bhal para ami khan ke etu sikibo pai, aro moikhan ke bhal para etu gana para bujai de. Etu karne hosa apni khan ke koi ase, moi Isor ke hosa para mon para trust kuribi, believe kuribi, aro hosa mon para apni ji bi lage etu Isor ke prarthana kuribi, Isor para apni ke sob jaga para rasta khuli dibo, aro sob jaga para tai apni ke uthabo, apni la bimar, apni la dukh kosto, apni la temptation, everything, apni la problem tai bukhi lobo Isor para, etu para biswas te thakibi, biswas para Isor ke prarthana kuri thakibi de, etu apni sob logot etu encourage kuri di ase. Etu sundor homoi, sundor time, Isor para etu kotha ko dia, aru time dia, moi Isor ke dangor dhanyabad di ase, sob logote Jai Masih.